Oui. Je suis tombée comme une pomme. Oui. Je sais ce qu'il faut faire pour remonter. Pendant la chute, j'ai pensé, mais tout oublié en m'écrasant. Oui. Je sais que la terre est basse, et que tout ce qui est enfoui remonte à la surface. Il y a des nuits entières où je ne dors pas. Des nuits entières où je ne dors pas. Des nuits entières. J'y arrive pas. Je me retourne dans tous les sens, je remets de l'ordre dans mes idées, point. Il y a des nuits entières où je ne dors pas. Je dois pas être le seul sûrement, mais bon, j'y arrive pas. Il y a des jours entiers où je pense à toi. Tu arrives là comme un uppercut au plexus, me trouer, me transpercer comme une rage de dents dans la tête. Tu sommeilles, tu somnoles, toi, tranquille. T'es tyran, au fond de moi. T'es carton, à moi. Pourquoi t'es pas avec elle? Parce que j'ai pas envie. Elle chiale. Elle chiale. Ouais. Et je peux pas dire ce que ça me fait en fait. Une femme pleure et la vie s'arrête de tourner. Stop là, il n'y a plus rien qui se passe. Tu crois qu'elle continue de chialer là? Ouais. Et tu veux pas retourner lui parler? Non, ça sert à rien. Faut qu'elle s'arrête seule. Après on fera le point. Mais pourquoi elle pleure? Mais j'en sais rien, t'as qu'à lui demander à elle, si elle ou moi elle le sait. Ah non, c'est ton problème à toi, pas le mien, je vais pas aller lui parler à elle. Elle te dira peut-être plus à toi qu'à moi. Tu sais, des fois on dit des trucs qu'on ne pense pas, juste comme ça pour avoir quelque chose à dire. Mais elle comprend jamais rien à rien, je te jure. Mais qu'est-ce que tu lui as dit? Rien, je me rappelle plus, mais depuis elle enquête. Et je comprends rien à ce qu'elle dit quand elle chiale comme ça. Et moins je comprends ce qu'elle me raconte, plus elle s'énerve, plus elle chiale. Avant, je riais de tout et de rien. Avant, je chantais du lever au coucher. Avant, je dansais, n'importe où. Avant, je pouvais parler des heures de n'importe quoi et n'importe qui. J'avais soif pour ça. J'allais vers l'amour comme un tir tendu, une balle de mitrailleuse, une balle perdue. J'attendais que ça touche. Quelque part, quelqu'un. Et voilà, ça t'a touché. Avant toi, je riais. Avant toi, je chantais. Avant toi, je dansais. Avant toi, je parlais des heures, de n'importe quoi, et n'importe qui. Ce qui est bien la nuit, quand tu t'attends dans le noir, c'est que tu peux penser à la femme que tu aimes, même si c'est pas celle qui dort à côté de toi. Petite fille, je croyais qu'en regardant le soleil pendant des heures, que mes yeux deviendraient bleus. On a pris un train pour aller au front sur le front de l'Est. Dès les premiers kilomètres, j'ai pensé, là, tu pourrais te cacher derrière cet arbuste, dans ce bosquet, là ils ne te trouveront pas. Tu te feras tout petit, et ils ne te trouveront pas. Et puis, j'ai vu les plaines, des champs de patates à perte de vue, avec même pas un arbre pour se cacher. Et je me suis dit, c'est pas possible de voir ça, de faire la guerre, même pas un arbre pour se cacher, même pas un ruisseau en troupe, rien. Rien que de la caillasse et de la terre labourée. Tu retourneras à la terre et tu deviendras un tubercule. Une patate, j'ai pensé. Je me suis donné 1000 raisons pour sauter du train. J'imaginais les soldats tirer sur des bouts de cigarettes qui, comme moi, laissaient une vie derrière. J'ai pensé à elle devant moi, à son petit corps tout chaud contre moi. Moi qui semblais si fort, même pas un arbre pour se cacher. Tuer, c'est libérer les hommes. Tuer, c'est porter dans mes mains toute la misère du monde, toute cette poids, cette colle qui colle à vos pieds. Qui veut mourir? Abréger sa souffrance? Venez vers moi, venez dans la nuit, venez vers ma lampe, venez. Vous serez calme et tranquille. J'ai tout ce qui est bon pour vous, pour l'oubli. Venez devant le grand écran, l'écran de votre vie.
On va refaire le chemin en arrière. Revenir à zéro. Vous qui vous croyez si haut, qui vous foutez de l'accueil des simples d'esprit, vous qui n'avez rien compris. Je serai le doigt sur la gâchette, la main sur le manche, le couteau sous la gorge, l'aiguille dans la peau, le poison dans la veine. Vous serez là, près de moi, et vous ne sentirez rien. Cessez de vous gratter la croûte jusqu'au sein. Cessez de vous frotter les yeux. Cessez de vous regarder le nombril et le bout de la queue. Venez, n'ayez pas peur, au dernier repas, pour un long repos. Arrêtez, arrêtez de faire le mal. Vous faites du mal à tout le monde, et vous ne le savez pas. Vous aimez le mal. Vous ne comprenez rien à rien. Vous jugez tout et tout le monde à la vitesse de la lumière. Vous avez une conscience grosse comme un pépin de raisin. Vous vous agitez comme des lucioles dans la nuit. Quelle lumière! Quelle nuit! Venez, lucioles, vous collez sur ma lampe. Venez vous coller sur ma lampe. Avant, j'étais comme un poisson carnassier. Là, les dents longues, pointues, les cailles dures, je remontais le courant, tu vois, toujours entre deux eaux, dans les bulles, dans les courants, remontant et sentant la fraîche. D'un coup de queue, je te faisais vaciller tout ça. Je savais nager dans le milieu, dans le plein milieu, je savais trancher, fendre, foutre, je fendais, tu vois, un carnassier. Je chopais les petits poissons là, d'un coup de dent, d'un coup de mâchoire, tchac. Je faisais du surplace tranquille, tout au fond, dans la fraîche, dans les ondes d'ombre où tout est plat, tranquille. Je me foutais le ventre sur le sable et je restais là des heures à épouser le fond. Je ne sentais que ça tournoyer autour de moi. La croupe en l'air n'attendait que moi. Une nuit, j'ai vu un homme gifler un arbre. Et un autre donner un coup de tête dans un poteau et tomber raide. Et un autre shooter 10 fois dans une bagnole qui était à traîne et péter la vitre avant avec son coude. Et un autre, à poil, debout, sur le capot de la bagnole de sa femme, frapper la carrosserie avec une batte de baseball et hurler dans la nuit « Ta mère est une pute !» Le même soir, il lui a brisé son poignet et tout détruit dans sa chambre d'hôtel. Je l'ai vu un autre faire un trou dans une porte avec son poing et dire à sa femme « Prépare frapper dans la porte ou dans ta gueule !» C'est faire la fracture du connard. La fracture du connard, c'est cette fracture que tu te fais quand tu donnes un coup de poing de toutes tes forces dans un mur en béton et que tes phalanges remontent jusqu'à ton poignet. J'en ai vu un à genoux au milieu du trottoir. J'en ai vu un à genoux au milieu du trottoir lancer une prière comme on lancerait une bouteille à la mer. Et un autre en chaise roulante, roulait avec la fille qui normalement devrait le pousser assis sur ses genoux. Et il roulait comme deux amoureux sur le même boulevard. J'en ai vu un sur un scooter griller tous les feux rouges avec rage et s'exploser contre un 4x4. La fille derrière lui est montée aussi haut que le réverbère et est retombée comme un pantin désarticulé. J'ai entendu le choc, la fille dans les airs sans bruit, le son sourd de la chute sur le bitume. Le conducteur du scooter était encore en position de conduire, le cul par terre comme s'il tenait un guidon imaginaire. Tout était explosé, on aurait dit qu'il avait pris une bombe. Je me suis fait défoncer la gueule avec le pied, jeté dans les escaliers. Quand je me suis réveillée, des punks me souriaient. J'avais la tête comme un ballon de foot, l'œil fermé, le nez explosé, la lèvre déchirée. Je pissais le sang partout. On m'a passé de l'eau sur le visage et une tête de gros méchant m'a dit « Ça va, bien dormi? T'as vu voler dans les escaliers. Tu voles bien. Où étais-tu pendant tout ce temps-là? Que faisais-tu?
Je retrouve plus les chiffres hier soir. Je saurais pas où elle est des fois. Je sais pas. Dis donc, soirée, je ne vois plus rien. Tu veux que je te dise? Bah ouais. T'as sauté sur la table, t'as chanté. Je sais pas. Ah bah justement, tu t'es déshabillée et t'as montré ta queue à tout le monde. Ma queue? Oui. Bah, tu plaisantes là. Ah non. Bah, je fais jamais ça d'habitude quand je suis bourrée. Oh, c'est pas vrai. Bah là tu l'as fait. Bah, c'est pas vrai. Si. Oh, c'est pas vrai. Si. Bah, dis-moi un peu que c'est ça, c'est moi. Dis-moi un peu qui y avait. Tout le monde. Tout le monde. Tout le monde. Lucie a essayé de t'arrêter, mais tu l'as crié dessus. Laisse-moi être tranquille. Laisse-moi être bourrée tranquille. Et elle est partie pleurer dans les toilettes. Je te le dis, c'est moi qui l'ai retrouvée. Elle était assise sur le rebord des chiottes et elle pleurait. Bah, c'est glauque. Quoi? Bah, j'ai dit, c'est glauque. Ça tu l'as dit. Oh, c'est bon, hein, pas la peine à rajouter. Je dis ce que je pense, pas plus, pas moins. Si t'es pas content, c'est pareil. On en a rien à foutre de ce que tu penses. Parce que toi, tu crois que c'est quelque chose que tu penses, que c'est la vérité. C'est ma vérité. Et si je le pense, je le dis. Pourquoi je veux me taire? Toutes les vérités sont pas bonnes à dire. Je crois tout le contraire. Toutes les vérités sont bonnes à dire. Voilà. Si, je t'emmerde. Je crois que la vie a la nuance, c'est tout noir ou tout blanc. Bah ouais, je me tortille pas du cul. Soit j'aime pas. C'est comme ça. Si t'es pas content, tu dégages. T'as déjà appris la nuance? La nuance de quoi? Y a pas de nuance. Je suis entière et c'est tout. Si ça te plaît pas, Je dégage, je sais. j'oblige personne. Je fais chier personne. Alors j'aime pas qu'on vienne me faire chier. J'ai horreur de parler pour ne rien dire. J'ai horreur des discours à la con et des gnan. Si j'ai rien à dire, je ferme ma gueule, voilà. C'est ma façon de vivre, moi. J'oblige personne. Je suis une idéaliste. Mais ça, toi, de parler d'idéaux, ça te dépasse. J'ai des règles et je m'y tiens. Je suis sincère. Je suis franche. Je cache pas mon jeu comme une vieille pute. Je prône pas le faux pour avoir le vrai. Je mens pas. Je cache rien. Je suis limpide, mon pote. Pas comme toi, à toujours vouloir couper les cheveux en quatre, à couper la part en deux, à supposer le bien du mal, le vrai du faux, et à parler des heures de psychologie à 2 balles pour trouver des circonstances atténuantes. Je suis cache, moi. Je ne me cache pas dans les apparences. J'abat mes cartes. Je montre mon jeu. Si j'ai envie de montrer mon cul, c'est mon problème. Je demande rien à personne. Je me débrouille toute seule. Alors viens pas m'emmerder avec ta morale à la con qui me fait bien rigoler, t'as compris? Cette meuf trompe son mec avec son meilleur ami. C'est une pute, point barre. Elle rentre plus chez moi. Chez moi c'est sain, ça sent bon, il y a de bonnes ondes. Pas besoin d'en avoir de mauvaises qui se baladent. Je veux pas qu'elle rentre chez moi, qu'elle s'assied dans mon canapé, qu'elle bouffe dans mon frigo, qu'elle ait pissé dans mes chiottes. Rien que de savoir qu'elle puisse s'asseoir sur la lunette après tout ce qu'elle a fait, ça me dégoûte. Et je veux pas non plus qu'elle s'affale sur mon lit alors qu'elle vient baiser avec un mec 2 heures plus tôt dans la cour d'une discothèque. Pourquoi pas qu'elle prenne une douche chez moi aussi? Qu'elle se lave son cul avec mon savon? Qu'elle prenne ma serviette de toilette? Mon stick déodorant? Et mon parfum, c'est bitch? Non mais putain, où t'as mis ton orgueil, ton honneur, dans ton cul? Ouais, mais c'est ma salle. Tant que je suis là, elle rentre pas. Je suis même prête à lui payer un bon petit hôtel et à lui remplir son minibar si elle veut. Mais chez moi, c'est chez moi, et c'est niette. Putain, tu fais chier, comment je vais faire? Ah mais c'est très simple, tu fais rien, je vais le faire. Je vais l'appeler et lui dire, t'es tellement courageux. Lui dire quoi? D'abord que je dors, et qu'on n'arrive pas chez moi à 4 pompes du mat et qu'on me prend pas en otage. Et secondo, que je vais trouver un super petit mini-hôtel, avec viennoiserie au petit-déj, et qu'elle peut continuer à se faire troncher toute la nuit si elle veut. J'ai pris un grand lit pour 2 pour cette salope. Parce que tu peux dire ce que tu veux, mais coucher avec le meilleur ami de son mec, c'est une salope. Ta sœur est une salope, dans tous les sens et par tous les bouts. Ça va pas avec ton mec. Ah mais oui, mais voilà l'homme au grand cœur qui cherche tout de suite des circonstances atténuantes. Ça va bien avec son mec alors. Va falloir que je me méfie dès qu'on s'engueule un peu. J'ai peur que t'ailles baiser ma meilleure amie qui te réconforte entre ses cuisses. N'importe quoi. Non, pas n'importe quoi, c'est ce que ta sœur fait. Ça se trouve, c'est un truc de famille. Vous avez mis votre père ou votre mère. Les chats font des chiennes, Là, tu vas un peu trop loin. Oh, ça va. Enfin, c'est vrai, je l'aime bien ta mère. Mais elle a pas mérité ça, d'avoir une fille pareille, moi je te le dis. D'un côté, un lâche au grand cœur, de l'autre, une salope avec un gros cul. De choix de moi.
L'amour, c'est un labyrinthe sans fond, avec un morceau de fromage au bout et un rat qui cherche. Et une fois qu'il a trouvé, qu'il a bouffé le fromage, il ne retrouve plus la sortie. Je peux fumer? Ça vous dérange si je fume? Merde! J'ai oublié mes cigarettes dans la voiture. Mais je sais pas où j'ai laissé cette putain de voiture de toute façon. Je viens de marcher pendant des plombs sans m'arrêter jusqu'à trouver quelqu'un. Quelqu'un à qui parler, quoi. Ça aurait pu être n'importe qui. Mais c'est vous, quoi. Alors voilà. On dit que juger son prochain, c'est comme se juger soi-même, non? Et qu'on porte tous en soi Dieu. On est Dieu, quoi, quelque part. On est tous pareils, responsables des uns des autres, non? Alors vous êtes responsables de tout ce que j'ai fait dans ma vie, en gros. Je reviens à la source comme les saumons qui remontent le courant et qui viennent se finir, se disloquer tout partout dans de l'eau croupie parce qu'ils ont fait ce qu'ils devaient faire et c'est tout. Ils se barrent en morceaux. Ils vont à la mort déchiquetés. Dégueulasse. C'est pas facile de te parler à toi. J'ai même pas quitté ce que t'as fait. Je te parle et tout et je te vois là qui me regarde avec des yeux de victime. T'as des yeux de victime, toi. C'est dingue, ça. Merde! Le seul être que je trouve sur ma route, c'est une victime potentielle. Je te parle et je te vois là dans le silence à te tortiller le cul, alors que moi, je sais pas par quel bout commencer. C'est que j'ai pas l'habitude de me mettre à table, tu vois. La dernière fois que je me suis lavée, si on peut dire, c'était un curé. Un curé. Je rentre dans la première église venue et je déballe toute l'affaire. Je lui dis que j'ai tué un homme d'une balle dans la tête à la sortie d'un restaurant. C'est pas ce qu'il me dit, l'autre? J'attendais tout sauf ça. Le curé me dit qu'il comprend, que c'est pareil, qu'il connaît le truc. Le curé me dit qu'il connaît l'histoire, le sentiment, qu'il est libanais, qu'il a été soldat pendant la guerre et qu'il a tué des gens par dizaines. Et que lui aussi, il a tué tous ces gens. Et que Dieu, il reconnaîtra les siens. Et c'est pour ça que lui, il est curé maintenant. C'est dingue, non? Mais moi, j'ai pas envie de prendre la place de quelqu'un d'autre, d'être curé et d'entendre la vie des autres, de donner l'absolution pour j'ai volé un bœuf, j'ai niqué ma voisine, ah j'ai menti à l'école. Moi je m'en branle de toutes ces conneries. Mais toi si je te raconte, toi tu vas porter le fardeau quoi. Tu vas te la porter la croix, tu vas te la balader un peu partout. Ça va te faire un poids énorme sur le ventre jusqu'à la fin de ta vie. Parce que toi, tu n'arriveras pas à te libérer de cette énorme envie de chier qui va te prendre à chaque instant. Tu voudras des bails à tout bout de champ, la première oreille. Tu pourras pas garder le secret pour toi tout seul. Parce que tu as des yeux de victime, un corps de victime né. Et une victime grosse comme toi, ça peut pas porter, c'est trop lourd. Et les gens comme toi qui peuvent pas porter, c'est ce que je leur fais moi. Tu sais pas, tu peux même pas deviner. Je vais te rentrer ça dans l'oreille et te déchirer la tête. Alors je vais te dire, la nuit dernière, je prends une fille en stop. J'étais un peu cassée de fatigue et je lui raconte mon histoire. Elle faisait des études de psy, quoi, elle me dit. Alors je lui dis qu'elle aussi, elle est responsable, qu'elle porte Dieu en elle. Et moi, doucement, je me confie. Je lui raconte tout. Et la fille commence à pleurer, à vouloir descendre et tout, à se débattre comme un petit poisson sur le sable. Elle se met à courir dans les champs de patates après que moi, je lui ai raconté toute mon histoire. Elle crie ma confiance, quoi, non? Alors je la retrouve. Elle crie, je la bute, parce qu'elle sentait la victime à plein nez. Parce que je sentais qu'elle aurait été tout racontée comme ça, au premier venu, sans réfléchir aux implications qui la dépassent. Alors voilà, c'est ce que j'ai fait la nuit dernière. À ceux qui ne savent pas garder les histoires, c'est comme une chaîne, en gros, qu'on ne peut pas casser. Alors voilà, tu es devant ta vie à présent, devant tes responsabilités, à savoir, tu gardes ça pour toi ou tu meurs. C'est clair? Tu gardes ou tu finis dans un champ de patates. Vous n'auriez pas une cigarette? Je me sens plus léger. Je ne vous quitterai plus jamais de l'œil à présent.
C'est comme un beau mariage en plein été. Nous sommes unis pour le meilleur comme pour le pire. Au revoir. J'arrive pas à... C'est quelque chose qui va pas, qui se déclenche pas. J'aimerais tellement que ça s'ouvre là, mais ça s'ouvre pas. Et j'aimerais un bon qui sort. Vous puissiez lire, deviner, sentir même avant moi là je le sens. Mais il y a un truc, il y a un sale petit machin chose qui se voit pas, qui bouge ou je sais pas. Un petit crack qui vient tout enrayer, déréglé. Putain, la mécanique, c'est ce que j'ai là. Incroyable aussi en voyant. On se disait, ah, cette fille-là est incroyable. Parce qu'elle est belle. Elle est belle de la plante à la pointe, elle est juteuse, comment dire. Elle pétille de partout, on a envie de la mordre. C'est ça. On se dit, putain, c'est pas vrai. C'est pas vrai. C'est le châssis, ça. Une carcasse, un putain de châssis, je sais pas. Parfois, quand la nuit se fait plus longue que d'habitude, et que je suis là comme une conne à m'engouffrer des pains trempés dans du beurre de cacao, de cacahuètes, à fouiller partout les frigos, les boîtes d'œufs pour faire des omelettes, à compter mes jours devant des boîtes froides, à tremper n'importe quoi dans la confiture. Je me dis qu'il faut que je devienne grosse et grasse. Comme ça, encore plus grosse, comme ça, plus personne ne me verra. Plus je serai grosse, moins on me regardera. Moins non. Je pourrais m'allonger tranquille, mettre mes gros jambes sur le côté, je ferais comme une femme fatiguée, je mangerais des tablettes et des tablettes de petites pastilles de toutes les couleurs. Bleu. Et je fermerai les yeux. J'oublierai comment je m'appelle et tout en fermant les yeux, je mourirai donc. Je mourirai. Il suffirait d'une fois. Une petite fois de rien du tout. Comme avec les pistolets en plastique. Quand j'étais môme, j'imaginais les doigts là, en attente sur la tempe. Et ça faisait clac. Tu peux m'embrasser? Ça sert à rien qu'on commence quelque chose comme ça, parce qu'il faudra s'arrêter un moment dans la vie. Je comprends pas. Je comprends pas. Un jour ou l'autre, l'un ou l'autre quittera l'autre pour recommencer la même chose avec quelqu'un d'autre, et ainsi de suite. Désolée, je préfère pas. J'aime pas ainsi de suite. J'aime pas me répéter. Répéter à chaque fois la même chose avec quelqu'un de différent. Avoir à te raconter ma vie, me présenter à mes amis. Tu vas me présenter les tiens, puis la famille. Tu vas me présenter à tes parents, je vais te présenter les nains. Et après, on va apprendre à se connaître un peu. Une fois qu'on se connaîtra vraiment, qu'est-ce qu'on fera une fois qu'on aura fait tout? On va essayer de reprendre chacun des îlots de tranquillité. On va s'engueuler un peu et de plus en plus fort, jusqu'à se manquer de respect. On va se dire, on va te faire foutre, on va te faire enculer. On va parler de sexe et de pognon. On sera déjà tellement loin qu'on ne saura pas comment faire pour revenir en arrière. Tu comprends? Non mais... Un jour, je vais te dire je t'aime et tu vas éclater. Non mais on peut s'embrasser juste comme ça, parce qu'on en a envie. Sans importance, sans conséquence quoi. Tu vois, ça commence, on n'est pas d'accord. Pour toi, ça n'a pas d'importance. Ça m'en fout. Genre comme ça, quoi. On s'en fout, on fait ça comme ça. Ça n'a aucun sens, doublement clair, faut pas qu'on s'embrasse à posteriori. A posteriori. Oui, à posteriori. Putain, ce que t'es fatigant. Ah, c'est pas possible. Pourquoi faut toujours que je tombe sur des mecs compliqués? Pose-toi la question. Je fais peur? Je te fais peur? T'as peur de quoi? Mais j'ai pas peur, je suis pas prête, c'est tout. C'est une question d'incarnation. Ok, au revoir. Mais attends, qu'est-ce que tu dis? Attends. C'est pas la peine. Je suis pas prête à avoir dans la tête matin, midi et soir. Je suis pas prête de tout faire en fonction de toi. Je suis pas prête, c'est tout. Ben, moi, je suis pas prête à t'attendre. Bah voilà. C'est con, non? Ouais, c'est cool. Je suis désolée, je suis tellement...
espèce, te plaît, dégage. C'est marrant ce ton que tu prends dès que t'es devant tes petits amis. Oh là là, mais regarde-toi 2 secondes, mon pote, de quoi t'as l'air ou quoi? Tu veux que je te dise, tu me fais de la peine, beaucoup de peine. Prends-moi ma thune. Au début, t'es tout gentil, tout mignon quand t'as besoin des gens, mais après, que dalle, comme si tu connaissais plus personne. Mais ouais, faut y faire, les ailes, la monnaie, ça va, ça vient, ça se balade, ça change de main. Et puis toi, tu cours après? Je cours avec toi pour récupérer ma thune. Mon fric, tu pièges le mien. Celui que j'ai gagné et pas en dessous de ponjon là, que j'ai gagné honnêtement, pas n'importe comment, en enfilant heure après heure, comme les terres. Toi, tu taxes, après tu te souviens plus, il faut diplôme pour que tu rentres 1/10. C'est énervant un jour. Mais écoute-moi, je te dis, tu vas aller te faire mettre. On va retrouver ta belle petite gueule éclatée. Et ce jour-là, tu feras moins les chiraux à faire le beau. Je rêve, tu me menaces. T'as de la chance que je m'énerve pas. Et qui va me foutre la gueule en caniveau? Toi? Je suis pas tout seul. T'es tout seul, tu connais personne. Tu veux que je te dise, tu me fais de la peine. Vas-y, tire-toi de là, je te botte le cul pour de bon. Tu devrais pas être comme ça, t'as de la chance que je sois trop gentille. Ça va changer, je te jure que ça va changer. Si tu fais pas d'études, tu feras rien de bon dans ta vie. Tu n'auras pas de travail, pas de maison à toi. Tu seras inquiet comme une fourmi dans une poêle brûlante. Tu traîneras toute ta vie de place en place, en laissant derrière toi une trace luisante, comme un escargot, de tout l'argent que tu devras à tout le monde. Une trace luisante. Tu comprends ça, mon fils? Comme de l'essence qui coulera de tes poches. Et un jour, quelqu'un t'y mettra le feu. Tu comprends ça? Quelqu'un t'y mettra le feu. Et ça te rattrapera, ça te brûlera sur place, mon fils. Tu seras tout brûlé. Fais attention, mon fils. Il n'y a plus de travail. Il n'y a plus rien. Moi, après 25 ans de travail à l'usine, pour me remercier, on m'a donné un double salaire et une montre pour me remercier. Une montre? Pourquoi t'es quoi? Pour attendre quoi? Une montre? Pour que ta mère et moi, on attende heure après heure, jour après jour, des nouvelles de notre fils? Tu comprends ça ou tu ne comprends pas? Pour qu'un jour le téléphone sonne et qu'on te dise « Ton fils a brûlé, ton fils a brûlé devant chez toi ». Tu comprends ça? Tu dois faire ton service militaire, rentrer dans le rang, devenir un homme, avoir une parole, te couper les cheveux, être pareil que les autres. Un Français! Tu dois nous laver. Tu dois nous laver du passé. Tu dois nous laver au lieu de brûler. Tu dois nous laver et frotter jour après jour. Tu comprends ça? Pour qu'un jour, je sois fière de toi. Et il s'est mis à pleurer. À plus pouvoir s'arrêter de pleurer. Je restais là comme un con à me regarder pleurer. Je lui ai fait du café. Il n'en a pas bu. Il a tout laissé. On pleure pour les morts. Pour ceux qu'on a laissés, j'ai pensé. J'ai pensé. On pleure pour les morts, pas pour les vivants. L'enfer ou le paradis, c'est à la maison qu'on le trouve. Je suis partie, au milieu de la nuit, avec mes 2 gamins sous le bras, sans rien préparer, sans rien dire. J'ai pris la voiture et je suis partie. Le plus loin possible sans prévenir personne, comme si j'étais un travail. J'ai trouvé un petit hôtel dans une ville que je ne connaissais pas. J'ai cherché un foyer. Je ne suis plus jamais retournée à mon boulot de parking motorisé. Personne ne savait où j'étais, ni mes parents, ni mes amis, de peur qu'ils les interrogent et qu'ils les fassent craquer. J'ai été à la police pour déposer plainte et dire que j'avais quitté le foyer familial avec mes 2 enfants. Que nous étions tous les 3 âgés. J'avais le nez fracturé et le corps tout bleu. J'ai montré mes bras et mes jambes, les coups de pied dans le dos et le coin de ma bouche où il m'avait écrasé sa cigarette. Et j'ai pas tout montré. Je leur ai dit qu'il avait un fusil de chasse à canoncier, qu'il s'amusait à me viser et à faire clic, clic dans ma tête.
Une année plus tôt, il m'avait cassé les dents. Il m'a aussi frappé avec sa ceinture côté boucle, en pleine nuit quand je dormais. Foncé dessus avec sa voiture, balancer une assiette de soupe volante à travers la gueule, planter un coup de plus légumes dans les fesses, casser 3 côtes d'un seul coup de poing. Et il m'a violée plusieurs fois. Une jeune fille m'a posé une question. Est-ce que je le trompais? Je n'ai jamais trompé mon mari. Quelles étaient alors les raisons d'une telle violence? L'alcool, mademoiselle, l'alcool. Il s'est mis à boire quand il a perdu son boulot à l'usine. Putain de politique. Et pourquoi alors vous n'êtes pas parti plus tôt? L'espoir. L'espoir que j'arriverai à le changer. Que tout ça finirait un jour par s'arrêter. Et la peur. La peur qu'un jour il me trouve et qu'il me tue une bonne fois pour toutes. La peur qu'un jour ça ne fasse plus clic, clic. J'ai été pêcheur d'épines. Bronze, noir, doré. Poisson blanc d'argent, coquillage en spirale nacrée, ballotté par les typhons, emporté par les siphons, des milliers d'années avant la venue du premier blanc. Et j'ai ramé, l'eau éclaboussant mon ventre, ballotté par les typhons, pagayé dans les courants. Et nous sautions du bateau dans les tempêtes, nageant accrochés à ses bords dans l'eau noire et la tourmente de la nuit. Et nous étions forts. Et le bonheur des poissons et des fruits, et de ton ventre, et de tes lèvres, et de tes reins, et de tes seins, et de tes fesses, et de l'odeur coco-cacao de tes cheveux noirs. Je retourne là-bas. Il était un temps où le pain traînait sur les trottoirs, où les poubelles s'engorgeaient de restes, le gras dans l'assiette, la peau de poisson fumé, où les chiens mangeaient plus que certains hommes, où la valeur de l'effort et la récompense n'avaient pas le même cours partout. J'ai vu des gens s'allonger sur les clous, prier sur les bancs d'arrêt d'urgence. J'ai vu des gens parler tout seuls, sans s'arrêter, un bâton d'encens dans la bouche. J'ai vu des gens mourir pour rien, déjà morts, comme sur un claquement de doigts. J'ai vu des gens tendre le bras, puis la main tendue, comme une flèche sur la ligne, des fusées, des missiles, et apprendre en un clin d'œil à refermer la main dans le même mouvement. Les mêmes à quelques années près. La politique pourrait se résumer à ça. Main tendue, poing fermé, à répétition. J'ai l'histoire là tout entière sous mes pieds qui se dérobent. J'ai vu un homme dans la rue dormir sur les tapis qu'il n'arrivait pas à vendre. J'ai vu une merde de chien truffée, incrustée de pièces de 20 centimes. Nous vivons à l'ère du lancer de nains, des combats de gladiateurs. Nos héroïnes sont des mannequins. Nos héros, les dieux du stade. Que faire? C'est la vie qui tue. C'est la vie qui doucement te lamine, finit par te fermer les yeux. C'est la vie qui t'écœure et te fatigue, de passer par des hauts et des bas, sans arriver faire l'ascenseur. C'est la vie qui te tue sans savoir même te toucher. Qu'à un moment, tu vois, t'as plus envie de passer par des hauts et des bas, du haut au liftier, et tu finis par te coucher pour le coup. Tout ce que je dis sera un jour retenu contre moi. Alors je ne sais pas non plus. J'étais là à la regarder pleurer. Elle pleurait comme un chiot qui gémit. Quand j'ai senti monter en moi un truc violent, une envie de rire pas possible. J'ai éclaté, je me suis lâchée, à plus pouvoir m'arrêter. Au bout de 2 minutes, on ne savait plus qui riait et qui pleurait.
le dieu infernal. Mon ex m'a appelé au milieu de la nuit. Elle arrêtait pas de pleurer au téléphone. Mais pleurer comme je l'avais jamais entendu pleurer. De toute façon, c'est le genre de fille qui pleure pas d'habitude. Jamais, jamais elle pleure. Même le jour où elle a enterré son père, elle m'a dit qu'elle n'avait pas pleuré. Vous voyez le truc. Donc ce soir-là, elle m'appelle, en chialant comme une madeleine, en n'arrêtant pas de hoqueter. Que tu viennes sur la route! J'étais super inquiet. J'ai tout imaginé. Elle est super malade, sa mère est morte, elle s'est fait violer au choix. Un tas de trucs m'ont traversé l'esprit. Quand je suis arrivée, elle était rouge, liquide, effondrée sur le canapé. Elle faisait des bulles de bave avec sa bouche. Qu'est-ce qui se passe? J'ai pris une terrible décision! Quoi? Parle! C'est mon chien! Il est mort? Non, il n'est pas mort! Alors tout va bien? Non, au contraire, tout va mal! Dans le coin de la pièce, il y avait un chien, aveugle, qui se cognait contre les murs avec des croûtes, de la pelade, un ventre qui traînait sur le sol. Et il puait, je pouvais pas imaginer comme il puait, une véritable infection. Les chiottes de la gare Sérien à côté. Je lui ai dit, mais pourquoi tu pleures? Il n'est pas mort. Ça fait longtemps qu'il est comme ça. Ça ne peut plus durer. Il faut mettre un terme à ses souffrances. J'ai pensé à toi. Pourquoi faire? Pour le tuer. Non mais ça va pas, non? Je te rappelle que ça fait 2 ans qu'on n'est plus ensemble. Ça n'a aucun rapport. Tu l'aimais bien, ce chien. On va l'amener au vétérinaire. Il sentira rien. Non, je veux pas qu'il meure à la clinique. C'est trop dégueulasse. Je veux qu'il meure ici, chez lui, entouré d'amour. Est-ce que tu veux que je fasse? Aide-le à mourir sans souffrance, s'il te plaît. Comment veux-tu que je fasse? S'il te plaît. Et là, elle s'est remise à pleurer. Putain, merci du cadeau. Putain, merci du cadeau. Je me suis dit, mais qu'est-ce que t'en as à foutre de cette meuf et de son chien? Elle t'a viré comme une merde. Elle a qu'à crever avec son chien. Je vais me tirer. C'est là qu'elle m'a dit, te tire pas. Va me chercher la bouteille de prune de ton grand-père. Pourquoi faire? Bah pour boire. Qu'est-ce que je fasse? Que je bois la gueule de ton chien? C'est là que j'ai commencé à boire. J'ai pensé à tout un tas de manières de le tuer. La plus simple, comme pour les chevaux, une balle dans la tête. Le problème, c'est que j'ai pas d'arme de bon calibre. Et avec une carabine à plomb, ça mettrait du temps.
Du coup, je me suis dit à l'étouffer dans un sac et lui balancer une grosse pierre sur la tête. C'est dégueulasse. J'ai même pensé à la masse du chaudronnier. Un coup sur le crâne. Boah. Je lui ai dit, on n'a qu'à mettre une vingtaine de Temesta dans sa gamelle. Le problème, c'est qu'il mange plus rien. On va quand même pas l'égorger comme un mouton. C'est trop dégueulasse. Et avec tous les plis du cou, je suis pas sûre de trouver l'artère. Et pour le coup du lapin, ça risque d'être compliqué. Là, j'avoue, on s'est pris en fou d'un nerf. Alors, j'ai dit, il est terre. Il souffrira pas. Tu crois? Non, il sentira rien, il va s'endormir. Alors, je suis allée chercher une bouteille d'éther, j'ai imbibé un poussin, je l'ai posé sur la gueule. Ses pattes se sont mises à courir dans les airs, dans un paradis pour chiens, où l'attendent 70 chattes qui sont attrapées facilement. Il a dû en attraper une, il s'est endormi dans le fond. On a creusé un trou au fond du jardin, on l'a enterré, on a planté un petit rosier blanc. Elle a mis sa tête sur mon épaule, m'a pris la main, m'a dit qu'elle m'aimait. C'est comme ça qu'on s'est remis ensemble. Il est parti juste avant de se marier. Sur un coup de tête, sur un coup de folie, sur un coup de foudre. Il voit une femme, croise son regard enflammé, et sa vie change. Il vend sa maison pour lui acheter un bijou, la plus grosse émeraude du monde. Mais elle est déjà partie à l'étranger. Il joue en course pour la rejoindre du monde, mais elle ne la retrouve pas. Il se balade nu dans la neige et fouette son dos avec des orties pour éprouver son corps, pour enlever la lâcheté à pleine lanière. Il traverse le désert à la nage, suit un circuit itinérant et devient clown. Puis, éleveur d'éléphants, chasseur des tigres et voltigeur, trapéziste à succès. Mon bateau démate et chavire. Le cirque est au fond de l'eau. Il reste 6 jours en mer à nager et à faire la planche. Il s'accroche à ses rêves. Puis il passe un an seul sur une île déserte à manger des crabes et des oursins. Il lui écrit une déclaration d'amour de 900 pages qu'il met dans une bouteille et qu'il jette à la mer. Il est sauvé par un couple de milliardaires russes recherchant une île achetée. Il enregistre pour elle une chanson qui deviendra numéro 1 dans toutes les boîtes de nuit de Bali. Une version qui influencera un peu plus tard les Rolling Stones pour un célèbre aussi. Il se perd à Sumatra dans une tribu de coupeurs de tête, écrit un long reportage pour le National Geographic en finissant par ces mots: Sache que je ne t'ai pas oublié, que je t'aime d'un amour fou, et que tous les soirs, je viens te voir en rêve comme me l'ont appris les chamans de Sumatra. Il la retrouve par hasard dans un aéroport. Il la voit au loin. Elle embarque. Il arrête l'avion qui va décoller juste pour lui murmurer qu'il l'aime. Appelant que sur la piste avec 10 policiers énervés et le bruit de réacteurs, elle ne l'entendra pas. 3 mois de prison, il dort avec de dangereux terroristes et une forte amende, putain. Il se jette d'un gratte-ciel à l'élastique pour rebondir devant sa fenêtre. L'élastique part vers l'avion. Il fait une sorte de bombe dans la piscine de l'hôtel qui reste jusqu'à aujourd'hui la plus grosse bombe jamais effectuée. Il deviendra une légende au roi urbain. Il revient à Paris comme un chien. Il vit sans plus une thune, traîne de plomb en plomb, de squat en squat, ne dort plus, ne mange plus, ne fait plus jamais l'amour, perd le nord. Il finit dans un hôpital de jour où il développe un style de peinture dit de la peinture amoureuse, où il peint nu avec son corps sur des toiles de 20 mètres de long. Impressionné japonais qui l'exposeront à Tokyo. Pour elle. Donne tout l'argent des toiles à une fondation pour acheminer de l'eau en Afrique. Remonte dans la misère et partit en Éthiopie sur les hauts plateaux. Il fume pas mal de shit et ne boit pas que de gazeuse. Rapatrié sur un pétrolier géant, il replonge dans la clandestinité et redort sur les mêmes ponts. Il passe plusieurs lances dans les journaux pendant Saint-Valentin. Sans succès. Il se refait en fondant des boîtes d'allumettes, puis vend des roses avec des poèmes qu'il écrit jour avec. Avec l'argent gagné,
Il organise un match de boxe où c'est lui qui monte sur le ring et se fait défoncer la gueule en un seul petit round ultra violent. Il tentera de se cacher dans les coins, sans succès. Il fait la une des journaux sportifs et lance un appel déchirant à la télé, qui sera repris par toutes les radios, style Il récupère de sa mâchoire cassée de son église en 8 morceaux, raccroche définitivement les dents. ayant un petit peu le pouvoir de Joseph. Une carte et qui le traite de tricheur. Pour laver son honneur, il lui fera le Z de Zoro sur son cul. Mais grand seigneur, il étouffera l'affaire. Il rachète l'entreprise pour 1 euro qui a licencié la femme qu'il aime. Il dépose une tonne de roses devant sa porte et commande le plus gros gâteau au chocolat framboise qu'il achemine par camion sur son parking. Rentre pour ça dans le Guinness Book. Elle appellera les pompiers pour les roses. Ne pourront que rentrer chez elle. Et ne goûtera jamais au gâteau, n'aimant pas le chocolat noir. Le jour de l'an, il s'immole par le feu sur le pont des Arts, avec le parfum Chanel No. 5 de cette femme, comme dans la dernière scène du film John and Mary. Voyant que cela ne sert à rien et que personne ne le voit, il se jette dans la Seine en faisant le magnifique saut de l'ange enflammé. La dernière fois qu'on l'a vu, il faisait semblant de couler plusieurs fois dans une 5 degrés. Mais le problème, et c'est le problème, de tout ça, elle n'en a jamais rien su. Il devient acteur dans une troupe itinérante et cherche des rôles à sa mesure. Alors si par hasard t'étais là ce soir dans l'ombre de ce petit théâtre, sache que je me suis sortie de tout, même de l'eau glacée, et que je t'aime au final. Et voilà, c'est dit. Dire qu'il y a des mecs, des sales petites putes qui ont besoin que de 4 phrases à 4 syllabes chacune pour emballer. Ça m'en fout. On se connaît? On se boit un verre. Je voudrais qu'on parle. Je peux monter? Ça m'en fout. Ne savez-vous pas que les oiseaux ne chantent plus, ne sifflent plus? Depuis un siècle, ils nous insultent. Je me suis laissé faire pour savoir comment il allait s'y prendre. Je me suis laissé prendre pour savoir comment il allait faire. Il se prenait comme un enfant maladroit, comme un parfait technicien, entre je fouille dans le moteur et le gynécologue. Trop de cassettes porno regardées, trop penser sur la route avant de venir chez moi, trop d'imagination avant pour en avoir pendant. Il déroulait sa technique comme un vendeur de tapis qui vous vend des points de couleur au centimètre carré, qui vous vend de la vraie laine de mouton, qui la brûle et vous la met sous le nez, qui vous déroule tout ça comme une mauvaise blague. Une mauvaise nuit, quoi. Le truc qui vous énerve un peu plus après, peu avant. Tu peux foutre le camp, je m'en fous! Casse-toi! Pourquoi tu gardes l'appart? Tu veux pas que je te donne de l'argent aussi pour que tu puisses payer le resto à ton amant et que tu puisses payer le loyer? Et pourquoi pas? Il y a 3 semaines, je t'ai acheté un canapé dans mon cuir blanc et là tu veux que je me tire? Mais t'es tombé sur la tête, jamais je partirais. Plutôt crever que de te laisser le canapé. Prends-le et fous-le sur le trottoir. Fais ta vie avec ton canapé que t'as payé avec ta thune que t'as gagné à la sueur de ton front. Prends-le ton canapé qui pue la vachette et fous-le-toi dans le cul. De toute façon, c'est l'endroit où tu préfères être au monde, dans ce foutu canapé. Je ne suis pas baquée avec un homme, mais avec un téléspectateur, un accro à la tapette. Je t'emmerde. Jolie réplique, pleine de grâce, à la hauteur de mes attentes. Si tes potes savaient ce que tu regardes à la télé, mon pauvre garçon. C'est vrai que toi tu es tellement intelligente, gracieuse et raffinée. Ouais, je m'emmerde avec toi. Chercher un barracuda, je suis tombée sur une moule accrochée à son poussin. Chercher une moule, tomber sur une morue. Ça, on arrête, c'est pas un jeu. Prends tes clés, tire-toi, va dormir où tu veux. Je supporte plus ta connerie. Le canapé? Putain, mais je m'en fous! Viens le récupérer quand tu veux! Mais laisse-moi te dire un truc pour que tu comprennes le fond de ta pensée. Vas-y, balance. Je déteste les mecs qui pissent assis comme des gonzesses. Tu te mets une fleur dans les cheveux et tu crois que le monde entier s'en la roule. Qui mieux que mon frère sait ce que je ressens? Qui mieux que mon frère sait ce que j'ai vécu avec mes parents? Il m'a aidé, m'a protégé quand je prenais des coups, m'a surveillé, est venu me chercher quand j'étais en galère, m'a prêté de l'argent, m'a trouvé du boulot,
m'a hébergé, m'a fait rire, m'a soigné. Il s'est occupé de moi. Il sait tout de moi. Quand je suis triste, quand je suis cassée, quand je mens, quand je veux mourir. Il m'a sauvée 100 fois, m'a relevée quand je tombais. Et oui, j'ai fait l'amour avec lui. Mais c'est pas comme vous croyez. Ah non, c'est pas comme vous croyez. Vous ne pourrez jamais imaginer. Tout ce qui s'est passé était doux, naturel et harmonieux. Je suis la honte de ma famille. Je suis la honte de mes amis. Je suis la honte du monde entier. J'aime tes visages, Pourquoi tu dis tes visages? parce que tu n'as jamais tout à fait le même. En hébreu, on dit panim, des visages. Pourquoi? T'es juif, toi? Ouais. Mon père, il aime pas les juifs. Ni les arabes non plus. Il dit que c'est la même chose, il aime pas les noirs non plus. Il me disait quand j'étais ado, ne me ramène pas à la maison un Sénégalais, un mamadou musulman d'1m90, ça va pas aller du tout. Mais alors pas du tout. Même si les basketteurs et j'aime le basket, ne me le ramène pas à la maison. Qui reste sur son terrain, à passer dans ses francs, ou dans la télé, c'est bien, ils sont beaux à la télé. Et les jaunes, je t'en parle même pas. Il dit que les jaunes, ce sont les plus racistes de tous et qu'ils bouffent des chiens, genre chocho. Toi, qu'est-ce qu'on pense? Des chochos? Non, de ce que dit ton père. Moi, je m'en fous. Noir, blanc ou jaune, je m'en fous si j'aime. Et qu'est-ce qu'il dit sur les juifs, ton père? Ils font chier tout le monde avec Israël et qu'on devrait raser Jérusalem, qui est pour lui un hôpital psychiatrique à ciel ouvert, et qui sont aussi cons les uns que les autres avec les Palestiniens et qu'on n'en a rien à foutre de leur histoire. Que ces deux cons me foutent drôlement chier et qui vont finir par nous faire une guerre mondiale. Voilà ce que dit mon père. Que ces deux cousins-là sont vachement nerveux et méchants l'un envers l'autre parce qu'on leur a coupé tout petit le bout de la queue et que ça, la souffrance qu'ils ont connue tout petit. Le corps s'en souvient et c'est ça qui fout la merde. Il est chrétien, ton père? Non, il est rien. Il est athée? Non, il est même pas athée, il est rien, c'est ce qu'il dit. Et ta mère? Elle s'en fout, elle le connaît par cœur, elle le laisse parler, elle vote à gauche pour le faire chier. Ça doit être sympa, les dîners. Oui, ça va, ma mère est une bonne cuisinière. Et toi, tu parles? Donc, le Dieu, il n'aime pas ton père. Ça va pas être facile. On n'est pas obligé de les présenter. Non, on n'est pas obligé. De toute façon, moi non plus, ils veulent pas que je me marie avec une goye. Quoi? Une goye, une fille comme toi, qui est pas juive. De toute façon, on va pas se marier. Peut-être à Las Vegas. Ouais, ce qui est bien à Las Vegas, c'est que ça compte pas. Ouais, on pourra se marier sans doute. On va pas s'emmerder à faire un mariage avec nos parents. Mais t'imagines le bordel? Ils seraient capables de nous refaire la guerre des six fours. Là-bas, doucement, on a l'impression de se rapprocher du soleil. Là-bas, les gens ne s'exposent pas. Il n'y a pas de rosette. On se prépare au soleil, à la lumière. Sinon, on tourne comme une mouche après un couteau. On ne va pas là-bas pour le plaisir, s'amuser, ni par hasard. On va là-bas comme ça, parce qu'il le faut. À un moment, on va là-bas comme un papillon sur la crème. On prend un avion, la nuit, et on traverse un autre monde. Où rien de rien ne rappelle quelque chose de celui de là-bas. Le ciel s'ouvre, ça s'agite. On sent venir les choses. L'air change, tout se transforme lentement. Chaque mur suinte, chaque trottoir devient glissant, les fenêtres deviennent épaisses, les routes se raccourcissent, les champs brûlent, les arbres se dépouillent, les fumées épaississent, les enfants jouent plus fort. Les uns essaient, les autres s'endorment. Stars shining right above you. Night breezes seem to whisper, I
Say nighty night and kiss me. Il est tard. Just hold me tight. Je cherche à rentrer chez moi et je prends un chemin que je ne connais pas. Un petit sentier qui longe la ville et les usines entrecoupant par la forêt. Je commence à entrevoir la nature lorsque tout à coup, la nuit tombe. Je suis plongée dans un monde de silence. Pourtant, je n'ai pas peur. Je m'endors quelques minutes, tout au plus, et quand je me réveille, le soleil est là, et la forêt brille d'une lumière éclatante. Je reconnais cette forêt. Ce n'est pas une forêt ordinaire. C'est une forêt de souvenirs. Mes souvenirs. Cette rivière blanche et sonore, mon adolescence. Ces grands arbres, les hommes que j'ai aimés. Ces oiseaux qui volent au loin. Mon père disparu. Mes souvenirs ne sont plus des souvenirs. Ils sont là, vivants, près de moi. Ils dansent et m'enlacent, chantent et me sourient. Say nighty night and kiss me. Just hold me tight and tell me you'll miss me. While I'm alone and blue as can be. Dream a little dream of me. Je regarde mes mains, je caresse mon visage, et j'ai 20 ans. Et j'aime comme je n'ai jamais aimé.